masibuyele back to laa nto le. Aba bantu, they will never give you a platform uyokulwa nabo manyanyana. Okay. So ibhizi bayibetha bayifutuza yaphela. Yeah. Baxa kwayibona. Yeah. Ube ungumntu wesibonayo into yobana ufandwa nangabantu abamhlophe uthini ukhe wanamatyala koo-SARS gqiba bakuyeke. But funeka uze kuthi uzothi ndizawulibereyitha but behind the scenes akukho njalo. Uyabo so politics and ke ngoku to survive there uyabo you must make sure that kukho kungaweli khona. Yeah. Kona le bound kona indawo ongaweli kuyo funeka uphele sam ngokwescript osinikiweyo. Qha ke ngoku akufunekanga abantu nyhani babone uba okanye bazigavulishe okanye babone uba sinagavulishe masizigavulishe ngokuthi ibe obvious. Funeka siba-right sininike abantu abazawukwazi unihwaya unicontrola then izokwazi le mqhuba nithembelele into yobana funeka uvotiwe yabo kwezinye indawo umzekelo koomaBurkina Faso uye kwafikela ixesha loba enough is enough. What's up, everyone? What's good? Welcome to the IHL podcast. Yet another episode. Man, you know the tradition when you come here. Pretty simple. Subscribe button at the bottom. Click, and then notification bell so that every time and anytime we drop content, you are notified. And then the second thing, you share the content, you comment. Do you guys have any questions, maybe any suggestions? You put them there. And then we have a friend of the room, Nodiel. Kunjani futhi? Ekuhle mntana enkosi mana right kodwa. Siyaphila. Yes. Besike senze episode before and abantu were very provoked. Yeah, his views. They were like, "Hey, hi, we need to have this person back." And then sizo clarify nezinye izinto. Otherwise uphila njani? Mntakwethu ndiyabulela kakhulu man. Uphinda nibe nami namhlanje. Man. Kusekuhle kodwa uyabona noko iviki sasiqhubha kakuhle nje kakuhle izinto zenzeka kakuhle man. Nangona ke izinto ekhantrini sibonakala ba upside down. Iwesiba benifuna siyiqale apho nyalo ku upside down man. Akhondi lula upside down. That is where nami benifuna siqale khona ba. Hey, what do you think of siyabukela amadlanga commission? Siyabukela what is this? Ad hoc. And then what comes to your mind? What do you think about it? Do you think it's a waste of time? Do you think it's important? Manqale ngelithi wena ayazi mntakwethu. Politics. Apa we are talking about liberal democracy. That's the type of politics. Esnazo. Now, the influence wakakhulu ke intshona. Okay. Uyabona specifically ke America. Liberal democracy. Now, ezimbuso zibonayo. Uyabona there are people who are behind the scenes. Who are controlling everything. Yeah, ezibasa ke sazama uyiveza uqala. Uyabona first episode. Now, phaya ke ngoku awukwazi uoperator phaya especially xa uzawuthi uyoba kwi-positions eziphezulu. Okay. Ube kanti awunachaphaza. If I want to control you, if I want to make sure that wenza lento ndiyifunayo, funeka ube corrupt. So that noba ufuna ujika noba ufuna ukwenza wena ufuna uservice abantu ufuna ukwenza izinto bekusuppose bazenziwa yileta bawuzokwazi fundi nenza lento. I control iqala ke izanto zobana umuntu will ascend to a position ye presidency abe efandwa ngongqo. Okay. That's the control iqala khona. The same people ke ngoku abazawuhamba uyabona bafumana favors kwinto ze-tender. Uyabona abantu bene contracts kwezi SOEs, state owned entities zonke ezazinto. So what is happening kule nto kaMadlanga nezinto zozo ze-ad hoc? We are dealing with the politicians ezinye eziquestion abanye whereas naye nezakhe
Yeah, because le uthethayo ukhona usisi ophana dilibele nje ke ngoku igama lala sisi ungo-ANC ubani ngizamcinga kodwa igama lakhe ngizamcinga la sisi besandoba nesikandalo se-100 yes ngiyazi umXhosa la sisi that is why igama lakhe libambile la sisi bekade bane problem over 100 million i-allegations okuba ngabana allegedly ubile. I don't know if it was proven and convicted, but we know with politics, they hardly get convictions. Yes. Yeah, because but they are in control. But now, the irony is that she questions people who are corrupt. Upagla committee, la ad hoc. Your account wapa. But the same people abaya pabaya beyaz ba ayikolufuna. Nalona sisonke ya. Beko NIU Bernard. Banman Bernard. Now waye question akakhulu kula situation kaThabo Bester. Yes, exactly. So even naye implicated exactly in this situation. But still ukwipanel. Look at la nto ke is out. The main person inathi ke iMadlanga. Yonke la report izayo ku Cyril president. Implicated. Then president will decide kuMadlanga. Then apha zinatsika ziyiparliament kwecala le ad hoc because i-committee eseparliament. Then izayo eparliament. Then iparliament will decide. Then remember ke ngoku uzawuthi decide eparliament and most of the time eparliament kuyadanda ukudecide ngevotes. Ngevotes. Then if eparliament isibaninzi then whether it's right or wrong. That's why politics zenza loo nto. They don't look at the right thing or the wrong thing. They look at the numbers. Number democracy about the numbers. Now uMadlanga yena uzayithatha njengozondo ayise ku-Cyril. uCyril akazukwazi uact against umchunu because umchunu is the same person la phalaphala la mali asephalaphala yasiwa kuye wayithatha umchunu lanto asephalaphala wathi xa ethetha is a top secret this thing we can't basinathi ke na the same chunu okulento so uzaw-acta njani kum wena ndibe ndikubambele into yakho ndiyiprotectile wena u-acta njani. That's why engekho suspended nangokwebekwe kwi-special leave. And look at politics, ubeka lo muntu kwi-special leave wayothatha omnye umuntu outside but we have 2 deputies lo muntu kutheni ungathatha ngedeputy uyenze i-act but ngoku ubhatala abantu abayi-4 kuvela i-corruption. Then wena instead of uacte uyothatha omnye umuntu wongeza wabhatala. And the contradiction is that beginning yayo yonke la situation interference politics kwi-justice system. Exactly. So meaning that politicians zama ukucontrola izinto ezenzeka ku-SAPS exactly. and justice system in general. Exactly. Yeah, and then the first thing acting minister ayenzayo, the very first thing he does, ukuhamba against uMasemula. Glama docket Masemula wakhulula. Exactly. You must bring those dockets back. Exactly. Isn't that political interference? Exactly. And inayizolo bethethe ngento yobana la press briefing kaMkhwanazi that move was wrong. Whereas Mkhwanazi zihambe zonke channels qha izinto bezinyathelo. So at some point he needed to act and now benza commissions ne ad hoc because funeka kubundu kunywe lento uyabo lento funeka ibundu kunye because abanayo indlela because the public say yes. That's why ke ngosibuyela back ngothuklanto into bana even us ke ngoku as the public if basic conscious enough yabo but sibethwa ke ngoku nge-consciousness siba unconscious thina kwezinto i-system lesithetha ngayo then i-system ioperate ngela hlobo. Ayikho ixesha apho kangokubekho corruption even exesha likaMandela oko kwakunje qha idependa into yobana lona yena uzabe phethe ufavor kangakanani ngabo bacontrol imedia for uba sizivele izinto zakhe. Ne-angel le ucingwa yi-angel uyibonayo uba inozama uphazama ifune ukwenza against i-west uzabona izinto zayo babi noomotsepe wonke umntu ungazubona izinto zayo because zigciniwe akho mntu uba phaa ungagcinelwanga nto. That's why wedathi ubathabile sonke sine-small skeletons. Wake watsho eparliament uyabona ogwede uzawuthi usathetha pha uthi uthetha ngengomso kuveze ku-front page uyabona kungathi kuvuka laa nto ubone sethule kuphela iveki licwaka usamazi nomali because urhweciwe kodwa hayi kanti usulibala ungalibali. That's how i-system ke ngoku works. That's why ke ngoku nabantu abakhontrolayo
Uyabo white monopoly capital ke mostly ke Stellenbosch into bana yona nto bancedisayo ifana nento ze borders. Uyabona if besingabantu aba responsible enough bekusuppose into bana kukho control phayi but abantu abalawula ikhantri abayifunda control because kaloku funeka mna nawe ndimane ndisilwiswa neZimbabweans. Uyabo ibe ngathi nje bendingaphangeli mna yiZimbabwe nje bendingathini mna into ethile so funeka sigcinwe siyabona sikulo meko singababona bona abantu banaba abantu basibethayo ngaba babhiyana so zonke ezaa zinto ke zenziwa not only apha worldwide. Uyabona kwezi ndawo controller yonke le nto intentional kaloku iziphumo akho ziphumo zizenzekelayo pha nale siyenzayo kaMadlanga uMadlanga ad hoc siyayisaziyo uba kufunwa achieve ntoni pha at the end of the day sebeyiqulunqa bayigqiba bona kukho meetings before even ivulwe laa nto kwaba kwi-consultations kwakho into ntoni uba okay naw seyigqabuke phaa singayibundukunya njani le nto uyabo because wonke laa mntu phaa uyabona ziba besitsho into yobana banezinto zabo abantu abanye zenzeka bengazazi into yobana i-corruption le kanti tyhini efondile imali sasinika nayo apha ezibhonasi ngathi isebenzile wayicimba imali yantoni hayi laa mali nantsi kuthiwa iyafunwa ngophaa sizayithile ke ngoku wena uyazigqatsa uyabo so thula nawe vala utye uyabo because i-culture yapha kwenziwa laa nto uyabo it's like ufumana umsebenzi uqonda uba kulo msebenzi aziphatha kakuhle ungena apha qho kusasa apho uphunywa ngokungena ngo-8 uphunywe ngo-2 uyabona ulinda lathi qho ke mkiwa ngo-12 ngaba badala belapha qho ngo-12 bayamka uqonde nawe inorm and ke ngoku qho xa bemkile xa bezawuziwa uba bebemke ngo-12 uyaba ngathi nguwe lo i-culture yalapha kwenziwa le nto so nawe uendaphe uphuma ngala 12 uyabo kulaa nto so kwenziwa le nto apha then nabantu ke ngoku xa besonyulwa abanye banyulwa beqonda uba bayosebenzela umphakathi nyhani xa befika kulaa environment ayivumi laa environment ayivumi le nto. That is why ke ngoku bakho political killings. Yes, because if you look at ngubani kanene la whistleblower yase Tembisa Hospital. Exactly, ndakhumbula la ngathi leNdiya yes if you check la situation because she was trying to do the right thing. Yes, exactly. And then unfortunately that's why no Malcolm X ke xa bethetha nge-system bazawuthetha ngento we need to come out of yona because you can't help it and iba ufuna ucinga uba uzoyoba right but iza corrupt eventually it has to because yonke into yayo uyabona yonke into yayo and ke ngoku end up uyi-danger ehlobo utsho ngalo bakhona abantu bebezamile ukwenza right abanye bayapoisonwa uyabona abanye bayabulawa because yona ilelahlo ayiku-allow uyabona that's why ufumaniseka into yobana nyhani ke abantu abazamileyo uyabona basibonisileyo revolutionaries uyabona they were against uba hama thina nantsi route ebefama siyayithatha uyabona leya then they had uba eliminatwe uyabona because they are not speaking to the benefit of the system. Abantu abagcinwayo bayekwe ngaba ke ngoku basirwayayo even namhlanje. But ke ngoku what do you think of operations as far as Operation Tutula? Okay. Because the reason why I'm bringing Operation Tutula started as more of an operation yase Soweto basically. Yes. But what it looks like, if you check social media, it looks like ngoku adoptwa nakwindawo ezifana no Durban, KwaZulu Natal. Yeah. So which means there was also something that I read that they want to now convert to a political formation, and then be a proper movement that can actually contest the elections. But the whole concept of Operation Tutula, what do you think? Do you think is it something necessary? Or is it something necessary? Obviously, speaking from who's living on the ground with foreigners, illegal foreigners, because that's another thing that we need to explain. They are not fighting against foreigners. They are not interested in that. They are fighting against illegal foreigners specifically. So I think abantu abane agenda bayathanda distort and say Operation Tutula is against foreigners. It is against illegal foreigners. So what is your feeling around independence and Operation Tutula? Same ke ezinye uyabona i-political movements, parties uyabona, as long as sisa operator within uyabona, because ezinye zezinto ezibetha kakhulu into yobana bazaba khona abantu benee-intentions ezi-right but ufumaniseka bii-funders zabo uyabona ikwangaba bantu
bayi-1 uyabona befama silwa nabo. That's why uzawufumaniseka uba ngoku ithi ngoku into iseyi-movement right uve besithi sizawungena politics ngoku and then become a political party masivotele bayoginywa ke ngoku bebe mhlawumbi abanye bebe ne-agenda ebhetha uyabona into yobana nyhani ke xa uzawuba sekhantrini illegally uyabona which is loo nto noko izongeza kwiinto ze-crimes and stuff yonke and also naxa waphula umthetho awutraceki yabo izinto ezilela hlobo awunacontrol uyabona yezinto but ihamba ifane nalaa mfo lo besibi-drugs uyabona laa mfo kuthiwa nguXolani lo kasizokuthola uyabona izinto ezilela hlobo uzawucontesta uminister under i-Action SA uzocontesta as imeya uyabona ekuruleni so ezaa zinto zilela hlobo kufanele uba tyhini iagenda yakhe ibibhethi okanye ibirayithana qha ke ngoku kuhamba uco-opthwe uyabona usondezwe ke so you think ngamanye amagama into yoba u-Operation Dudula aconvertwe into a political party and then obviously kuzafuneka meet certain requirements, you think it will be something ezabaginya? Iyongeza kwi-problem esinayo into yobana apha we are looking at i-political parties ezingaphi ngoku with bona then now yonke laa nto iyaphi divide abantu abamnyama but divided ngeyona ndlela because once ba-ente kwesa space so bayi-political party same time bazi-enemies with the EFF with the MK akuzuvanwa because kuyakhondeswa so abantu abamnyama ke ngoku abancedisana ababe besondelelana then baya beqhawuqhawukana. Let's look at abantu abamhlophe on the other hand, how many political parties banazo. So it would have been proper into yoba bona they remain a movement that represent abantu ku society. Exactly, same as obantu biko nabo ayisuba zange ifike i-debate nobana imani sichinje sibe yi-political party yayikhona lo debate but bayikhaba la debate because kwakho i-vacuum after kudisbandwe inantsika kwapha kubhenishwe inantsika i-ANC ne-PAC then nabo enter esa space ke ngobona uyabona as a movement, the black consciousness movement. Now the way debates ke ngoku within loba let's be a political no asizukwazi bayiwina ubiko lo debate leyo kwathiwa no si-right siyile movement because we are servicing everyone because apha we are not saying okanye we are not talking about a situation where we are colonized because mhlawumbi the-EFF because we-MK because ANC we are colonized because we are black first and foremost so i-struggle sethu mayibe seso uyabona to conscientize abantu abamnyama because more influenced for sure yi-PAC because umkhulu wakho wek-PAC uyabona obhani Pityana uyabona kwilida babe kwi-ANC uyabona abanye besuka njalo so but bayeba yi-movement and ke ngoku yi-movement eyawuchanayo umhlolo into yobana iproblem yethu ayinto yobana mhlawumbi siphethwe ngobani funeka kuvotiwe kuzawuthi iproblem yethu nantsi if sinolungisa apha singabantu abamnyama we are done because nantsi apha sibanjwe khona uyabona ezi political parties uyabona zizawuzi if azilungisi uyabona i-consciousness yomuntu omnyama asoze sisombulule nephinayo soze kulungele nto kokheli because apha after 94 funeka sikhumbule le nto apha zicinezelo uyabona abantu abasicinezeleyo basi-introduce to indlela yabo yokwenza uyabona which is ke ngoku le nto besithethela ngayo last week uyabona i-culture yabo uyabona because there was indlela esasisenza ngayo thina eyayisigayida eyayisenza into yobana siyazi into yobana yindlela i-behavior yakho okanye indlela olindeleke uba mawubehave ngayo njalo because it's there uyabona ukhula ngayo nawe uyabona if usingomeza apha awuyiboni isigugu umdala into yoba mawuse kwameza ukhule umama akho notata okanye umakhulu notamkhulu bemane bekuthuma phaa khawuse phaa mntanam khayoboleka phaa mntanam uyabo kwilima phaa so ukhula kwe-environment oyazi uba kwenziwa ngeli hlobo then abantu bafika basiphazamisa basisusa kuloo nto then basifundisa ke ngoku ukwazi uyamkela le nto yabo because funeka umfundisile lo mntu ayamkele le nto yakho because ingqondo yakhe ngoku funeka uyitshintshile then yaprogranywa le ngqondo yade yaprogrameka le ngqondo samhlophe uyabona samhlophe nyhani funiseka uba siyasithanda isilungu nendlela ophila uliqaba uyabona because wakho amaqaba namagqobhoka baqala abantu bagqobhoka uyabona bayamkela le ndlela then la maqaba ayacutheka ngonawo because
uyakubonakala ba asiwini kule because umntana se next door utata wapha ungapha ezimine uthi bebuya umntana wakhe unedeke ezilayitayo ebusuku zalayita zenje uyabona hayi tata kabani hamba abasebenzi yabo so xa nibethwe ngelo hlobo ke ngoku nge-educational system yabo nabethwa nge-religious system uyabona kubethwa nge-politics which is a liberal democracy nabethwa ngayo yonke loo nto xa nifuna utshintsha ke ufuneka nibuyele back kwezaa zinto nibuyele back kwezaa zinto uba hey nazo zinto zibethe funeka kutshintshe ezi zinto kuqala because after 94 siyesaqhuba nalaa mfundo siyesaqhuba nalaa religion yabo siyesaqhuba nalaa politics and ke ngoku khange sincedise loo nto ngoku siyilwa ngento yobana u-x ngathi anganiphathela uyabona inguqu because I believe what you are saying very well, because if you look at the political party, MK, and then you sort of read their constitutional... Yes. Okay, let's say, not necessarily constitution, because they didn't have a constitution anyways. They only had a constitution when Floyd arrived. Okay. Then he drafted the constitution according to he claims Zach. Okay. And then they fired him after that. But let's speak on... what is it? They probably policies or what they stand for as a political organization. And then you look at EFF as what they stand for as a political... You realize this is PAC. Yes, exactly. Like this is literally PAC. Exactly. Yeah. Yes, obviously there will be tweaks then there to make it tolerant for the time esikuyo. Yes. Because PAC could have been a bit brutal. Yes. And then it could have been like, bit straightforward that you came here with nothing and then give us what's ours and then we'll make peace after. So but then personalities clash. Yes. And then that when a Zuma you want thing because these people basically could just be one person and do one thing because the agenda of they claim the agenda, I'm not saying their real agenda, but I'm talking the agenda they claim is that we want to liberate Mnyama and then give them a better life. And kaloku masibuyele back to Klando ne. Aba bantu, they will never give you a platform uyokulwa nabo manyanyana. Okay. So iPAC bayibetha bayivutuza yaphela. Bawuxakwa yintoni kuyo. Ube ungumuntu wesibonayo into bana ufandwa nangabantu abamhlophe utheni ukhe wanamatyala ko-SARS gqiba bakuyeke but funeka uze kuthi uzothi ndizawuliberata nini but behind the scenes akho njalo uyabo so zi-politics ezi and ke ngoku to survive there uyabo you must make sure that kukwapho ungaweli khona kona le boundary kona indawo ongaweli kuyo funeka uphele somewhere ngokwescript osinikiweyo qha ke ngoku akufunekanga abantu nyani babone uba okanye bazigovernishe okanye babone uba sina-government masizigovernishe ngokuthi ibe obvious funeka sibarwaye funeka sininike abantu abazawukwazi unirwaya unicontrola then izokwazi le nto uqhuba nithembele ngento yobana funeka uvotiwe yabo kwezinye indawo umzekelo koomaBurkina Faso kuye kwafikelela ixesha kwathiwa no enough is enough. We're gonna take it. So into nditshoyo ke ngento bana if you look at ngela xesha le-PAC uyabona because i-PAC nayo izalwa kungoneliseki kwe-ANC. Those were ANC members. Osobukwe uyabona and them uyabona lebhalo and them then now xa bengonese bafanise ba no man hey le freedom charter is not speaking to US number 1 South Africa belongs to all who live in it. No, there's no such sibe singekabi nanto into zethu singekabuyi kuthi then let's create because there was a program of action that was drafted by Olembed uyabona beku-youth league ye-ANC uyabona ngela xesha nge-40s which also bukwe now they came up with the program of action and it was clear that program of action by Africa belongs to the-Africans uyabo so by influence yangena kwi-ANC nyani ya-adoptwa le program of action kwinkomfa yabo benayo I think it was 1949 le nkomfa after i-adoptile kwafaniseka into yobana man after ANC ke ngoku infiltrate zii-Jews yabona in the form of SACP and them uyabona 55 becomes a document freedom charter South Africa belongs to all who live in it. Now aba baquestiona loo nto ke kuba no there's no such thing. Then i-PAC ke ngo-1958 baqheka 1951 it was 1959 it was nansike formed then yaqhuba ke ngokwena nalaa program of action which is the original idea ngoba yeli masenzele but yilaa nto ke ngoba siyithethe kuqala into yobana apha sisebenzisa iplatform yomuntu osicinezeleyo
to liberate ourselves. Which is impossible. Usoloko yena ke nawo amaqhinga kaloku eyakhe lento. Yeah. Unawo amaqhinga ayo ke ngoba uzamane nimanipulate njani yena kuyo yonke lento. Uyabona? Namhlanje uzuqonde ngoku kuvotiwe ngo2024. Kwathiwa zi-rigged. Uyabona as elections. Like suppose bayabanga ngela hlobo. 28 May. Ibethwe lonto yathiwa yaba. Lonto le. Then same time sesijonge ku2029 already. Kukho bebenethemba ngo2024 abazawuphasa unfortunately ingakafiki no2029 sizawuphinda 2029 sizawuphinda sifike laa mntu yena nje bewena ugqitha okanye wena uqhuba ngo2024 uvoto sithini senayo neplan yena ka2029 already wena kungona uzawucinga xa kusondela u2029 basifasibawela abantu and ke ngoku abantu bazakwenziwa bafuna umuntu othile bazakwenziwa uyabona khona into azawuzothenga khona into azawuthengiswa izawupushwa push agenda ethile push umuntu othile sitsho nathi propaganda masimnikeni mani chance ubani uyabonakala because even upresident Cyril Ramaphosa must at some point that we felt like man this guy has money this guy is a billionaire there's no point there's no way this guy is stealing and that guy decided to steal west and that guy west I always say Cyril Ramaphosa is probably the most powerful president we've ever had. Yeah, I mean that guy hits everyone. That guy doesn't only like everyone feels that guy because like Zuma, yes, he was empowering the BE people, and then he was doing all of these things. There were people who were benefiting from Zuma. That one makes sure that everyone suffers, even his own people, vendor people. They feel him. That's power, so, that's power, and that guy doesn't lose even a court case. And we give credit to abantu abambhekishayo. The that guy is a white man. Yeah, the white monopoly capital. Even him, he's a white man. Yeah, behind him, abantu abasitron, ababrutal. So ilento nditshoyo kwena kuba xa sisondeza nje kule nto sithetha ngayo politics into bana abantu funeka ba-understand uyabona into bana nothing will come out uyabona apha kule system uyabona ezawuncedisana uyabona nendlela ebefamba siyiyo thina nothing iyawumane kuba kwi-false hopes uyabona same as i-religion create a false hope laa nto uba laa false hope funeka i-creatwe to such an extent where awuzukwazi awuzulwa soloko uqoba hamba kufana nomntu waphizwa kwi-relationship wena ungaphandle uyabona xa ungaphandle wena kuthena ngamshini yayikho le nto ubethwe nge-psychological tricks uba okusalayo noba ungaya kwenye relationship kunje noba ungaya nayo uyayibona laa nto hayi man and imbethe ngengomso and then there's hope that mistake anzawuzaba right and nyana benethemba because the ANC already is asking for a second chance. I don't know for a second chance. Kumane kuthini xa bezawumosha kakhulu bathi xa beyithiya bathi yi-renewal baya-register yabona yo zizimbo zomoya so basically that's what we are saying uyabona into yobana yi-system lesoparate ngaqha sinento yolibana ke ngoku into yoba le system was designed for le nto yiyo so into xa idizayinelwe loo nto kuba nzima uyitshintsha iyaske icorrupte xa kunoba kutshintshe uyabona okanye utshintshe uyabo so baba comfortable only to leaders that will do exactly le nto yabo qha uyayinikwa ke ngolaa leeway into yobana noko shawutisa manusithuka manusithuka for bingajampi le nto uba noko ungakuthi sizawumane sikuquqisa nasezikhoti but akho nto uzawuthi yenziwe uyabo kuwe uyabo. No man, I mean we are still having a conversation. This is just a general conversation, but we need you to engage. You probably have a different view, you have a different point. We need you to engage on the comments. We'll obviously read and have these conversations with everything that is happening in the country. Please subscribe, notification bell, and then interact with us. Okay, so and then I wanted us to touch on Ilanduka in the issue of, okay, Omnyumdu has a different view. I fully understand what you are saying, and I mostly agree. I agree, in fact, with everything. But Omnyumdu uzotiba, in as much as this ad hoc situation and this Badlanga situation is very necessary for a normal South African, because
now they get to be exposed. We always knew that, okay, politicians are corrupt, but it has always been a narrative. Yes. And they even say it themselves, but we know some of us are corrupt. But now you get a real view of what these people get up to. Don't you think Ngogulondo will assist even going to elections? Abantu will make a conscious decision. Having seen and having, we don't have that capacity at all as a society. No, we don't. we don't. Level, especially South Africans. Yeah, level tina apho. Like kuyasa, kuhlwe, kuse. Uyabona kuhlwe. Kumnyama hey, kunzima. Uyabo kunzima. Thina sibethwe kakhulu man. Uyabona ngokwehlobo lobana le into yenzekayo. Uyabona kwamanye amazwe kwezinye indawo. Uyabona like even our fellow Africans. Yeah. Zincinci gqithi bizinto ezingaka ezibangele ulutsha umuntu omdala babe sesitratweni and to make sure ba lo rhulumente uyawa. Yeah. Bezincinci gqithi kunale yethu. Yeah. Kunale combat. But umsindo wethu uphi? Xhomekephi? Ba sizabe sinikwa ndo amaphepha la controlwa pha narrative. Controlwa pha umsindo wethu, controlwa pha ba masithande bani ngoku, masingathandi bani ngoku, ngubani enemy, ngubani inathi umuntu uyathina. Controlwa somewhere, uyabona, through television, through amaphepha, uyabona, conversation hi radio. Uyabona zonke izinto because the people abarana yonke lento. Yeah. Ngaba banawulayo ke ngoku. Even go to ezikolweni. Uyabona akho mntu usokolisa ingathi ngumuntu ongafundanga. Yeah. Akathathi nantoni na umuntu ongafundanga. Yeah. Akho mntu understanda yonke into le novobe umuntu ofundileyo. Loo nto ayonto ezenzekileyo, yinto eyenziwe ngamabomu. The tolerance ibuildiwe over time. Exactly. That's why ufumaniseka uba baba ne-problem ngomntu abangakhange bamkhulise ngokunokwabo to ascend to any type of leadership. Ngomntu ongakhange ahambe through ii-ranks zabo. Yeah. Uyabona? Because loo mntu lowo akazukontroleka ncam. Yeah. Yilaa nto besiyithetha kuqala into yobana nongekho corrupt. Uzawufuna ukwenza le nto i-right, not le nto ifunwa nguwe. Uyabo? Because awukho nto ndibambe ngayo. Yeah, nova ngawe. Awunova ngawe. Ndizele ukwenza le nto apha but akasoze ade ayofikelela phaa. So as South Africans sikuloo situation, that's why sidinga ke ngoku i-consciousness. Yeah. Sidinga uconscientizwa kwakhona. That's why ke ufumaniseka into yobana we lack movements ke ngoku that will speak. Uyabona ke no language. No language. Uyabona not movements that will say avotela mna. Yeah. But movements that will empower the people. Not into yobana ndisikunike power wena wedwa as a leader. Yeah. Empower the people. Then the people, not necessarily the leadership. No. Then the people will decide ke ngoku ifate yabo. Yeah. Xa be-empowered. Boy. But bagcinwe abantu ke ngoku bengena power. Yeah, basically they do the opposite. They disempower the people. Yeah, they disempower the people and then people balindele into yobana uJuju uzawuzana ntoni ngoku. Kulindelwe, kulindelwe. When you speak of disempowering the people in Nyansile, because you realize in the small businesses that we run, even when you employ, uyakwazi ukuthi employer, you're going to pay him this much weekly, fortnightly or monthly. Worried ba awunokwazi unika cash le mali because izawubhala 350. Exactly. Because that dependency syndrome is too strong. And ifikelele apho la decision ba abantu they're too desperate. Now abanye bazawude bavotele ANC because bafuna la 350 and ubeke umuntu kwi situation where she can't do anything except for waiting. But linde wena uzena lanto then ilanto kuthiwa ke ngoku educational system again. Uyabona ilanto kuzawude kuthiwe kakuthethwa njobe ndifunda enye ibithethwa phina bendifunda ibephi incwadi na ebendiyifunda ibithetha exactly loo nto. Uyabona into bana especially lapha eSouth Africa but yaqala kade kudala ke eAfrica le yonke. Yeah. Into ye industrial revolution. Uyabona by the time bethatha over after as wars yabo bethatha over uyabona abantu creating ke ngokwezi industries. Uyabona factories, mines. Then injongo zabo ke concurrently lanto ehamba nento ne education. Yeah. That we have to ufundisa abantu ke ngoku obedience.
Okay. They must be obedient. Uyabona ke ngoku 2 into yobana babe ngabaqeshwa aba-right. Okay. Uyabona faka loo nto ke ngoku. So yile sisekuyo nangoku nathi. Uyabo yile isaqhubayo nangoku. Uyabo into yobana ubonakala uyindlavini kazoma esitratweni utoyitoya. Usenza izinto abo akwazi uthetha. Uyabo so awufunekanga kwayindlela olwa nam funeka ndikunike kwangokwam jonga ndiprotestele peaceful protests uyabo apply for ndini ka apply ngicela nawe protected strike it's called protected strike. Yeah, so funeka uyoprotectwa before uyabona senzo lento ziprotect. You are angry at me, yes, but I must still protect you. Yeah, uyabo so yonke lanto so yile ndlela ke ngoku uyabona yile ndlela ibaze nayo ke ngozonke izinto uyabo. Let me make an example. Uyabona nge-system yabo bona uyabo into bana abantu kufuneka berele 94 abantu babeyazi mos ba okay bazawunikeza over ipower to ANC. Yes, political power yabo to ANC, but lanto kufuneka siyicontrol hivi because abantu bazaba baninzi eparliament. Uyabona kunathi so kufuneka sibe kanti sawukwazi uyicontrola lanto siyicontrola ngeliphi ihlobo la parliament mayingabi na power of judiciary. But whereas kubo iparliament yayine power of judiciary ngexesha kuphethe amabhulu osobukwe ba into zabo zazixoxwa eparliament agcinwe pha etrongweni zange yaye court. Then lalo une power lo uphetheyo pha uyi-president ngela xesha more than lo mntu ambekileyo pha ecourt because ubekwe ndim ngalo court kuyazaba nepower kupha. And also most abantu abaseparliament is lawmakers. Anyways, then now yatshintshwa ke ngokulento into bana ndiyakwazi ukubeka izijaji constitutional court then ubekwe ndim then mna ndiyi-president but whatever decision pha ungayi-overrula wena kodwa ndibekwe ndim uyabo so kwenziwa ke ngoku ezo tactics so that ke ngoku le nto noba sicinga ntoni singakwazi because bazawubenza sure into yobana ngoxa ubhizi pha epalamente ubunokwenza into phaa ezawubuya ngathi okanye efuna ubhukuka thina phaa sinalaa mntu phaa uzayitshintsha yonke loo nto constitutional court sikhaptcharishe laa ndawo thina uyabo ayi-overrule uyabona laa nto leyo John i-legislature apho kwenziwa khona imithetho ilawulwa ngaba bantu uyabona benza sure uba aba bantu noba uzawubona iimbuso ezimnyama bane-advisors ezimhlophe bonke then now ke ngoku yonke into enizawuyenza phaa elegislature imithetho manize nayo imithetho mayincedisane nale nto siyifunayo. Imagine abantu abadala abanentshebe abafana nam nabo abanefemeli abanabantwana ezindlini umntu ophuma ashawarisha anxiba isuti abe mhlawumbe enconya apha endleleni afika ayokwenza umthetho othi umntana ona-12 angaqhomfa noba kabaxelelanga abazali bakhe. What kind of mind is that? Make sense. What kind of a mind is that? Into anganoyithetha apha kuyendlini akanobabiza abantwana bakajongani ke ningayilungelo leni ngaqhofa noba ndisixelelanga thina so azayithethe apha kuyendlini ninalo ilungelo lokwenza and loo mntu lowo ubunoncokola naye outside of eza space angakuxelela uba ifoni nayikho laa nto so zibeke into enjeya but ngokubhayindwa yintoni system funeka yenzile laa nto then yonke loo nto leyo yimeko ke whereby apha kufuneka kucreathwe abantu aba-unruly apha funeka kuthathwe umntana asuswe emzalini so that ke ngosingaqhuba le yabona enze umthetho othi awunalungelo lomohlwayo umntana so yonke le nto yenziwa ngamabomu deliberate so that ke ngokubekho leyo yantlokwana uyabona mhlawumbi xa saphinda zimane siba nenye episode funeka singene nzulwana uyabona kule nto ke ngoku apho yayiqale khona kakuhle siyi-analyze kakuhle uyabona uba sixakene naloo nto ngoku apha uyabona ngoku siyakhombana ngoku hayi ngama-2000 hayi ngamantoni akho nenye into yenziwa ngama-2000 abaze-inventele yona abaze-inventele yonke into abayenzayo bafike lapha qha ke ngoku umahluko phakathi kwam nawe okanye phakathi kwethu nawo is that mna ngexesha bendikhula umkhulu wam ebeyifihla intshi bengahambe etshaya esitratweni then nam ndiyibhaqe sekudala uyatshaya then ke ngoku nam ndizoyibona mva tyhini iyasetyenziswa le mandiyibe sendinoma-14 16 sendimdala futhi nawe ke ngoku sowuyenza ngentloni unentloni nam aluyenzela ehlathini so umdalanyana now thina ke sithe sikhula sayibethela esitratweni bayibona abantwana ke ngoku umntana ona-2 3 4 izinto ezininzi yazibona TV nansi uyayazi into yesex uyazibona ezinto zithe dle ezinto kuye then uzaziqala early age yena wena uthi ke ngoxa uthetha into yobana hayi thina ehlisa sibheje sasingaziqali izinto
ucontributile nguwe expose kwezinto environment khange bekanti i-right for uba ikhulise abantwana environment le environment yethu irongo uyabona so zezi zinto ke sithetha ngazo into yobana singayijonga zonke izinto i-politics siyabona yonke le system uyabona esebenza against uyabona thina and ke ngoku yile system uyabona esithi xa singekho conscious enough uyabona singekho conscious singayi-understand indlela operate ngayo sizama uyoba phaa phakathi kuyo sifune utshintsha iza kufrustrata ube nezistress ube nentoni silakho imisebenzi ngeli xesha siphila kulo uyabona abantu kudala kwakuphangelwa abantu kudala umuntu wayevuya nge-payday namhlanje umntu ngale mini avuzwa ngayo oko ebe-right inyanga le yonke sentsho ingenazistress engenamthambo ngale mini apeya ngayo umthambo ubi because i-system yindlela opareta ngayo laa ndawo zange yaba yindawo ethi izanza kwenzela ubomi bakho buphucuke it's not about wena. It's not about wena pha. It's about bona pha qha ke funeka ukunika imali at least uyotya uphinde ubuye. Uphinde ube right. Andikuthi ukunika imali ke yofuna ufunza abanye koma Hudson. And ba uyenze kuba ubase kulo Hudson Park funeka uyazi ba uzayigalela pha yonke le uyifaka pha yonke la. So zezinto ke sithetha ngazi into bana we are in trouble. Basically. We are in trouble basically. So kubi and ke ngokuwari into bana nyani siyayibona ba nje be direction yethu wrong. Imagine ke ngoku abantwana bakhoyo ngoku uyabona aba sithetha ngaba 2000 banabantwana nabo then bazawuthini ke ngoku education bayipasa on bizawuthini ke ngoku kwaba bakhulayo abantwana umntana bena 9 ngokwezi dates apha waye wakhulelwa 9 years uyabona 9 uyabona then now xa ujonga lento ke ngoku izawuthini ke ngoku in 5 years to come aba bana 4 ngoku uzawuthini in 5 years to come uyabona so i-direction esiyithathisiweyo siyithathileyo embi kakhulu qha ke ngoku sijonge izisombululo kwindawo eyenze problem and eyenze le meko yethu yale hlobo sijonge kwakhangela isombululo kwakhulu like laa nto kodwa abantwana bayamitha bayakhulela teenage pregnancy ntontoni urhulumente sithini isombululo sifake ikhondom esikolweni so we continue with the sex but be safe ngoku sifaka under pressure esikolweni sifaka under pressure esikolweni ipakethe yamayide qhaqho banambi kuba le pakethe yakho ibisithi kwesima nezibaba nebras ngoku under pressure ngofuneka ikhangela uba uyabona lento so ayizo solutions eziba zii-problems azirectify anything ithi ayenze le nto zizenza le problem ithi ayenze le nto qha ke khaziprotect knowing abantu bakuthi uyabona knowing indlela esoparate ngayo zonke izinto zamane ziza zizosincedisa zizokuphofu zibonakala zizosincedisa qha siyaziba upho sibethwe khona into yobana abakho nto abazabadiscipline abanje uyabona noba unobanika neziphi into zoziprotect abakho discipline aba bantu bayancila. My leader, goes kakhulu man for this sit down. I'm planning for us to do this regularly, as I said when we first shot, because in as much as we are bringing business people, musicians, figures in society, but also we need to have those 1 or 2 episodes as is our ingqondo, as provoke it there and there. So thank you so much for watching until this far. Please do subscribe, do share the content with your friends. Lead, thank you so much. Ngosi leadership ndiyabulela. Sibona next episode elandelayo. Hayi nakanjani. Ndibulela kakhulu. Imimani ibincoko. Yeah, and we even had a guide. We just went out of a guide. So I decided. Yeah. Sometimes ibanjalo. And isibethwa ke current situation. Because we were izinto besizozithetha we're not really very relevant to what's happening. But once we started talking about this experience, we thought, see you on the next episode. Make sure to subscribe, to like, and to share the content.